It's like rice plantation. Oh, there's no elevator. Smiling after. Guys, ganda naman dito. Oh my God, ate, yung ants, ate. Yun na, ano, ano. Oh my God. Okay, damo nga salamat. Hi guys, good morning. Guys, the next day na. Kasi kahapon, medyo hapon na dumating yung mga kapatid ko. Hindi na ako nakapag-vlog. Kaya ngayon, pupunta tayo sa baba. Titingnan natin dun sa baba. At saka papakita ko si Apa. Ayan. Nagagawa siya ng mga nangka. Oh, ano ba ini? Ayan. Ayan, guys, yung binabalatan niya yung mga nangka. Ayan. Tapos marami pa tayong bunga. Puro hinog. Ayan, puro hinog. Ang dami. Sobrang dami. Okay pa, see you. Bye. Bye. Maraming hinog. Madami daw, guys, ang ano. Madami yung hinog na ano, na pineapple. Ayan. Iton ini nga pineapple, bisan diin nimo igbutang ano. Oo, pwede ka siro. Okay, guys, ayan si Rondic, guys. Ayan yung kanyang mga na-harvest. Guys, tingnan natin yung iba. Ha, imbud. Aha, oh my God. Ayan, guys, oh, teka. Punta tayo dito. Tapos, Budoy, wow. Ayan, oh, ilan ba yan? Ayan. Ang ganda ng panahon. Ayan, Rondic, ayan. Yan si Rondic, yung ating gardener dito, guys. Naghubo talaga. Wow. Diyos ko, ayan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May dapat tutulo. Guys, ano ba tayo? Tingnan natin. Talaga naman. Meron talaga siyang sikbit na ano. Ayan, guys, oh. Dami. Tagpira ini ka bulan bago kumuan, Budoy, mabunga? Usa ka tuig. Oh, usa ka tuig. Oh, diri nga ito. Aha, usa ka tuig. Diri lang kuan. Tagtuig na di. Gasi ko madali ay la. Madali kay may abono. Kung may abono, ayan guys, oh. Ayan. May bago. Ini, dadagko ro it bunga liwat ini nga saha. Ito nga saha? Ah, madagko. It madagko ito bunga. Aha. Aw, nasaha ngay-an hiya. Ini gihapon masaha gihap ito ya, diri na. Oo, kapukuha ito masaha liwat. Mabunga. Aha. Gasi ko pagkukuha nimo, diri na mabunga. Mabunga. Mabunga pa. Iya saha liwat. Kamatay ini, mananaha liwat hiya. Aha. Pwede niya balhinon ini. Adto, ano man, diri man adto namatay man. Na, kuan ito, lubi. Nahulugan. Ikaw paghihinay, pagkikita, kay bangin ka mahulugan hin lubi. Danay ka naghihiniling. Ito, harbison ta. Ayaw la anay, Budoy. Diri pa man ito, ano? Ila anay. Ay, guys, nag-harvest si Rondic, o, tingnan mo, para talaga siyang totoong gardener. Meron talaga siya. Tingnan mo yung kanyang mga ano, yung kanyang mga sandata. Kanyang mga sandata, guys. Ito, meron kami, meron ditong ano, tawag dito, ang liwat kaluyo. May pagtaranom ak dito mga kuan. In ano, Budoy? Bulabtog. Bulabtog, sige, Budoy. May dako dito mga seedling. Ngayon ko ang Budoy, ano pat ngaran hiton? An gisisiring ko ha imo para waray halas. Oo, tanglad. Ato damo dito balay. Para, ay, guys, tingnan natin kung ilan ang na-harvest ni. Diyos ko. Yan. Wow. Guys, ang ganda. Tapos, Budoy, makuha kita hadi. Ada, hinog liwat. Sige, Budoy, alayon. There you go. Daw, artista ba? Artista. Okay, guys, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tapos, si Ronde kukuha ng jackfruit. Guys. Ginoo, ano ko, di makakabulig ha imo, Budoy? Sige la. Kaya ko ini. Kaya mo? Wala, di ko nakakabulig pag kay it amin natawag man, alkuan na daw. Hinog ito? Oo. Wow. Ayan. Oh my God. Nalalata na nga. Ay, ang galing. Oh, yan ang kanyang sandata. Ngatanan mga hinog. Oh, di nalalata na gihap. Sige daw, Budoy. Kuhaa daw it nga mga Uhulog na pa gud. Agi daw, mga kuan na gud. Mamay ka la. Guys, oh. Mayroon tayong artista ngayon sa aking vlog. Yan, guys, this is jackfruit. Yan. Yan. Harvest tayo, guys. Meron pa. Diyos ko, kangatanan, puro mga hinog ada, ano? Diri pa. O, diri pa it iba, ito la. Ah, maupay na la. Ronde, ano it nga tanom? Mangga? Mangga ito. Pero waray ni mga bunga, ano? Ida, tag-usa la. Aha. Ato lugod didto, may tubangan, damo it hinog. Yan. Oh, madali lang ini hiya makuha. Yan, guys, oh. Ang galing. Kay kuan na. Tikalata na. Oo, ito kuan na gihapon. Pero adi, hindi pa ito. Ang kahamot. Ang bango, guys, grabe. Ang bango ng mga ano. Ito ay nangka. Okay. Bango. Thank you, Rondic. Wow, guys, ang ganda. Ang ganda. Tapos, ayan. Yan naman ay mga kalamansi. Dami ng lime. Nay, kahupay, nay, grabe. Hi guys, ay papakita ko yung tawag dito, yung jackfruit. Yan. Yan, yung hinarvest natin kaninang umaga. Yan. Yan si Apa. Tsaka yung buto, masarap siya. Matamis, guys, grabe, sobrang tamis. Tikman natin. Para. Tikman natin, guys. Guys, oh, ayan. Tikman natin kung masarap pa talaga. Sarap yan. Hindi, ano niya maglidong. Kuan to na siya. Guys, sarap. Grabe. Ay, tamis. Guys, oh. Yan si Apa. Hihimayin niya. Ay. Ang laki ng kaldero ni Apa. Kala mo naman, marami. Ah, di pan-usa. Ay, dalawa pala yung ano. Ang gaso. Ayan guys, yung hinarvest namin. Ayan, nag-ano sila. Naghihimay. Ayan. Yan yung buto. Isasaing, isasaing. Isasaing. Para siyang ano, para siyang, yung parang mani. Ang sarap niya. Sobrang, mas masarap pa sa mani, guys. Ayan, ako. Ito naman yung pinya. Yung pinya. Nilangaw na. Pasensya na, guys. Ito yung mga na-harvest natin na gulay. Ayan. Yan ang ulam natin. Kanin. Meron tayong maliit na paksiw, dalagang bukid. Yan. Say hi, Denise. Good morning. Good morning. Guys. Sige, guys. Bon appetit muna tayo, guys. Ngayon, guys, ngayon, pupunta na naman tayo sa city. Mayroon lang akong bibilhin, kaya mamaya, mga 1 o'clock. Diyos ko, guys, pasensya na po sa itsura. Talagang ganito lang. Punta naman kami ng Tacloban. Andito kasi tayo ngayon sa Marabut. Hi guys! Welcome back! Pupunta tayo sa isang restaurant na malapit dito sa bundok. Pangalan niya ay La Cocina di Marabut. Tingnan natin, hindi pa kami nakakapunta dyan. Guys, ito yung view. Ang ganda. Who made this restaurant, made them this, the owner of La Cocina made this road. Spark Adventure. Welcome to Samar. Yes, I'm visiting. Oh, okay. Oh my gosh, may parkingan pa na. May view pa ba dan, Pirgo? Welcome to La Cocina di Marabut. Kaya, be? Sure ka, be? Yes. Be, ha? Oh, no. Yan. La Cocina di Marabut. Hello. Squeezing me tighter. Guys, ang ganda ng mga flowers nila. Sarado ada, be. It's like close. Ay, diri kay. Ay, oh, guys, look. Ginawan ng manok. Ginayaw, ano? Ginawayan, ginawayan. Ginawayan na manok, the savor. La Cocina di Marabut. Open po. Open po. Ah, sige po. Look. Wow, it's so nice. Okay, guys, this is the La Cocina di Marabut. This is the view. Wow. Wow, wow. Oh my gosh, she's having fun without me. Exactly what she's doing. Look. Ganda naman ng mga upuan. Nice. It's like rice plantation. Oh, there's no elevator. You started smiling after. Guys, ganda naman dito. Oh my God, ate, yung ants, ate. Yun ang ano, ano. Oh my God. Oo. Okay, damo nga salamat. Siring dito. Okay, guys. Ayan, medyo. Ayan, so, La Cocina. Ito, guys, yung restaurant. Yan. La Cocina di Marabut. Guys. This is the view, guys. Okay, guys, hindi na muna kami kakain. Magagabihan kami. Pagbalik na lang, papakita ko yung pagkain nila, guys.